estamos queriendo prender la fogata. Aquí vamos a hacerle el leñador. Y ahorita vamos a ver qué tal. Se hizo lo que se pudo, la neta, pleba, fue el primer intento. Aquí vamos a continuar a prender la fogata y todo ese rollo. Pleba de monte, aquí andamos haciendo un experimento, a ver si esta cuerda de paracaídas resiste de verdad los 100 kilos. ¿Cuánto le calcula que es? Unos 50, 60 kilos. De 50 a 60, vamos a ver qué pedo. Se va a saber. Se va a saber si el mono también lo puede. Ahorita vamos a ver si los monos lo pueden. Solo un mono. No, pero Levántalo, nomás a ver si no se revienta la cuerda, es lo que quiero ver. no está pesado. No. Vete a la verga, güey, está más pesado que el de ahorita, güey. Que hay placosas y placosos de YouTube. Aquí andamos con todo ahora en las cabañas de Mexiquillo. Lo que ven aquí, a ver, rápido, una reseña. Este es un cuchillo de mora. Muy bueno, por cierto. Se caracteriza porque es muy pequeño, es muy minimalista. Y trae un pernal aquí. Como pueden ver, se puede colgar. Pero les recomiendo que si están así en un campamento donde no van a ir a hacer alpinismo, van a escalar o van a hacer otra cosa, sí se lo cuelguen. Y si van a andar de hiking y eso, no es recomendable porque se pueden ahorcar con él. Bueno, retomando otra vez lo del cuchillo. Este es un cuchillo de acero inoxidable y la espiga es de 90. ¿Esto qué significa? Que está totalmente recta y facilita la fabricación de chispas con el pedernal. Ahí va. Ya ven, este es un pedernal, ya se lo han de haber visto Bear Grylls ahí en Discovery Channel y todo ese rollo en todo ese mundillo de supervivencia, es muy conocido. Este otro es un cuchillo de Bushcraft y es más de 4 pulgadas. Como pueden ver, también tiene el lomo de 90 y lo que facilita las chispas. Esta es una funda de Kydex. Miren nomás, qué bonito se mira. Y como pasa el tiempo, les voy grabando y les voy enseñando cosillas de supervivencia y vamos a ver si encendemos esta fogata. Ya se hizo noche, así que vamos a proceder a prender esta vaina. Aquí me saqué el cuchillito este y vamos a quitarle primero el forrillo, la pintura. Ahí está. Vamos a mover estos palos. Está haciendo un frillazo, machín. Y le vamos a mover la yesca por acá. Vamos a encender la fogata. Vamos a moverla acá. Tengo todas las manos congeladas, por eso uno se mira medio torpe aquí, pero es más bien por el frío.